Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E diario ingles The Guardian a publica awe cu AS Monaco a manda bisa Liverpool cu e delantero colombiano Falcao Garcia ta bira hungador di Real Madrid. E destino di Falcao ta Real Madrid y ta casi cla pa pasa e botonnan na e bachi. E ultimo dia di traspaso ta dia 31 di augustus. E Comision Hubentud Dakota pa di 6 aña ta organisa Huda Camp den vakantie grandi. E camp ta pa muchanan entre 4 y 16 aña, caminda ta organisa diferente actividad, sano y recreativo. Tambe tin dia cu ta sali cu e muchanan pa diverti na diferente parti di Aruba. Nos Huda Camp aña pa aña e ta haya mas fama, hopi muchanan di diferente barionan ta bini akinanan, anto cada bes ta engrandece mas. Un mucha ta trece otro, keda trek, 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 anto asina e ta yena mas. Bo mira si bo mas hende pa yuda e aki, no? Hopi di muchanan mes cu a cuminsa cu Huda Camp, cu awe nan tin 15, 16 aña, 18 aña, tambe ta yudando nos. Fuera di lidernan normal. Normal. Y e variacion di programa tur dia ta cambia? Si, tur dia. Dialuna nos ta hasi weganan aden, tin cu ta pinta, tin cu ta traha cu verf, anto otronan tambe hunga bala pafo, of weganan riba kidenan. Anto parti paden nos ta tin muchanan, anto mas despues nos tin esunnan den speeltuin. Diamars cu diahuebs hopi bia nos ta sali, e bia aki danki na Aruba Bank el a yuda nos, duna nos cooperacion pa e muchanan por a haya nan cinema. Anto ora nos a bay cinema siman pasa, diabierna nos a bay Arashi. Anto ayera nos tabata na Philip Animal Garden, e muchanan gusta masha hopi mes. Ke men mas tanto diamars cu diahuebs ta dia nos sali, djamañan nos ta bay community pool. Ke men toch bos por mira un biaha mas riba un camp exitoso pa tene muchanan bezig den vakantie. Hopi sigur. Hopi hende di Dakota mes jammer tin bianan di bisa nan no sa, pero nos tinele caba pa 6 aña y nos kier me muchanan di Dakota mes yega. Paso nos tin mucho di tur tur barrio, sunan di futbol cu sa, ta bini di mes, pero e otronan ta mene duda. Nan tur ta welcome. E prijs ta prijs cu tur mayor por alcansa na dje, ta un 35 florin pa 5 dia di diverticion pa muchanan sanamente. Diabierna Wit Gele Kruis ta bin duna un lezing aki dena, ke men hopi biaha nos tin diferente lectura di fada di diferente otro lugarnan cu ta bin duna nan informacion di muchanan. Esey ta bon pa concientisa e mucha tambe kico ta bon y kico ta malo, no? Sigur cu si, ki nan yega bini cu e cachonan, splica nan kico ta bon y malo di e droga y con criminalidad cu esey y e muchanan ta keda hopi contento. Hopi di nan ke bira polis di mañan, otronan ke bira doctor, ke men e ta algo cu ta duna nan motivacion pa di mañan nan tin un profesion sigur. Bon, pa bienestar cu ta traha muchanan aki, no ta nada facil. Ta bon pa tene muchanan bezig den vakantie.